أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikabulkannya Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita, nikmat umur, nikmat sehat, afiat, yang mana kesemuanya sehingga kita dapat berkumpul kembali di majelis ini, dan kita minta kepada Allah mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita sabaratan senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula kita baratan dipanjangkannya umur, dan mudah-mudahan kita baratan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih tentang kewajiban kita mengetahui tentang hal ihwalnya Rasulullah, sampai kepada di antara yang wajib bagi kita barataan bahwa mengetahui semalam sudah akan nama ayahanda dan bundanya Rasulullah sudah. Kemudian lagi yang kedua, kita diwajibkan pula mengetahui akan anak daripada Rasulullah. Nah di bawah, model rumus di bawah itu ada disebutkan di kiri kita. Nah di kiri kita itu ada yang mana di bawah. Nah paling bawah, yang itu disebutkan bahwasanya itulah anak-anaknya Rasulullah, yang mana jumlah keseluruhan daripada Rasulullah mempunyai anak itu ada 7 orang. 3 laki-laki, 4 perempuan. Nah, luar biasalah keberkahan inggih yang mana Rasulullah pun bahagia. Ialah inggih orang yang meniatkan di hatinya memperbanyak keturunan, yaitu dengan membanyaki umatnya Rasulullah. Nah bahagia Rasulullah, karena jara Rasulullah aku bangga karena di akhirat daripada mempunyai umat yang banyak. Nah itu diantara niat bagusnya telah. Nah inggih apalagi dijadikan pulang memang inggih keturunan kita tadi yang taat ibadah kepada Allah. Nah, bukan sekadar lahir ke dunia aja, ini cuma dididik pulang supaya cintanya lawan Allah, cintanya Rasulullah, mutabaahnya para aulia Allah, nah makin naik. Nah karena memang tinggi anak buah itu, juriat kita itu adalah sesuatu harta yang mungkin paling berharga bagi kawita. Nah syukurnya di sini, karena bisa dijadikan amal ibadah yang senantiasa terus mengalir. Bisa. Ialah ingin sesuai dengan hadisnya Rasulullah ada 3 macam. Ialah inggih yang senantiasa terus mengalir sekalipun sudah meninggal dunia. Napa? Pertama, inggih anak yang
Pertama dulu. Pertama adalah harta yang digunakan sagan ibadah. Nah, yang senantiasa digunakan sagan ibadah. Kemudian wa ilmin yuntafa'u bih. Yang kedua ilmu yang diambil manfaat. Nah, kemudian yang ketiga wa waladin salihin. Nah, itulah anak buah nang salih yada'ulahu. Nang senantiasa mendoakan bagi kawitannya, artinya beribadah. Nah, ini untungnya pula. Yalah ini. Jadi ini kata-katanya adalah harta yang berharga sebagai tabungan kita. Jikanya kita kaum atur, mudahan kaum atur. Kenapa? Dalam keluarga kita seikung barang istilahnya di agama nang bagus, apalagi banyak. Istilahnya tuh anak kah, cucu kah, minantu kah, misalnya ya lagi ada seikung barang nang di agama. Artinya nang lainnya aja sudah ada jadi masalah, ada nang dagang misal ya lagi ada nang pertanian lah, perkebunan lah, pegawai negeri kah, pejabat kah, kan banyak sudah nih nang dunianya nih aja seikung barang nang di agama. Ya lah inggi jakanya kau diatur ini mudahan kawa. Harapannya kayak ini, harapannya apa garang mudah-mudahan nang saikung ini ada kawa kaina menyelamatkan nang banyak. Kalau di dunia sudah kada betahasa keluarga kekurangan duit kada betahasa. Karena bagawi berataan ada nang betani, ada nang bekabun, ada nang bedagang, ada pegawai negeri, pejabat kan kada betah kelaparan sudah. Kenapa garang sudah urusan dunia terjamin. Cuma cari karena pulang anggaran urusan akhirat pulang selamat. Iya tadi jadi akan barang kemanakan ada yang cucu ya lah yang pada-padanya bahasa kitanya mamarinanya mendukung, kawitan mendukung, pakaian mendukung, jadi akan orang nang alim, jadi akan orang nang hebat dan agama yang harapan besarnya nih nang saikung ini kena menyelamatkan orang banyak. Nah macam itu. Nah, nanti untung lah. Apalagi banyak kan bagus. Cuma kada kaupang kita nih barataan pasti ada kan yang berusaha inon duitnya mendukung kan untung juga. Nah, bagus saja usahanya ada, hartanya ada, duitnya ada dan lain-lainnya. Cuma mendukung lawan nang hendak manut ilmu tadi, nang pacangan menyelamatkan didukung barataan bagus. Nah, nyale. Iya kan ada di kisah Nabi. Lapor sahabat. Nggih, dir sahabat ulun baisian keluarga. Inggih cuma ini kada pa ibadah, artinya nang sembahyang nang wajib-wajibnya aja, puasa nang wajibnya aja, nah macam eta, kada pa ibadah, kada macam kaya kami. Inggih, cuma Rasulullah kami nang beribadah kawani sidin nang memberi duitnya, nah itu memberi makanannya, maongkosinya, mendukungnya, cuma sidin kada pa ibadah, nah itu kami pa ibadah menuntut ilmu rajin. Ya le ingge beribadah rajin nang kami nih ingge baisian keluarga nang kada rajin beribadah cuma maongkosi membantu luar biasa jar damin apa keluarga ikam tadi dapat juga pahala macam kayak ikam juga macam itu. Jadi maksud ulun tuh ya tadi ada misalnya Allah ingge bisin kamanakan 10 nang ini nah pina ada pina bakat pina di agama tuntung akan biar ya dijamin pokoknya. Nah ya lah ingge tadi harapannya mudah nih saya ikut kena menyelamatkan yang banyak nih. Nah di keluarga kita nih. Nah ya lah ingge karena yang memberikan syafaat nanti pertolongan di akhirat yang diberikan Allah kekuasaan berikan pertolongan satu para anbiya. Kada mungkin sudah para nabi keluarga kita ada dalam ini kemudian apa orang mati syahid. Nah ngalih juga orang nang mati syahid istilah nang dalam peperangan khususnya nih. Nah kemudian yang ketiga ulama. Nah ulama jadi kita jadi akan orang alim. Nah ya ini kada harus jadi malah jadi orang kada harus jadi tuan guru, kada harus yang penting berilmunya. Nah sekolah agama misalnya. Nah itu penting dah. Nah kita anak buah kita tah. Nah ya le barang tadi seikung apalagi banyak. Nah cuma tadi masing-masing tugas tadi. Ada yang mendukung. Aku besian pehumaan aja ikam sekolah ku jamin beresnya.
Inggih aku baisian toko aku jamin karena asam bawangnya. Oh jaranya. Aku ada baisian peternakan hintalo berapa harap karena aku jaminnya macam-macam Nah ya lagi yang istilahnya mendukung tadi. Kenapa harapannya mudahan masa ikut menolong lain di akhir. Nah macam itu. Inggih anak lagi minantu kah misalnya oleh. Nah inggih. Nah terus. Nah jadi kembali anaknya Rasulullah itu ada 7 orang. Nah inggih 3 laki-laki 4 perempuan. Nah inggih kalau di Aqidatul Awam ada itu apa di Aqidatul Awam wa sab'atun auladuhu fa minhum salasatun min dzukuri tubhamu qasim Abdullah wa huwa tayyib wa tahirun midni dha yulaqabu. Nah seterusnya ada tak. Nah inggih jumlah anak Nabi ada 7 orang tadi. Yang pertama Qasim lalakian tadi Abdullah Ibrahim. Perempuannya 4 orang Fatimah, Zainab, Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Nah jadi 7 orang. Nah cuma di sini kalaunya kita baca dalam syarah Aqidatul Awam Nurul Dhalam di sini sesuai susunannya. Yang pertama anaknya Rasulullah itu adalah Qasim. Yang paling tuha. Nah makanya wa kunniya sallallahu alaihi wasallam bihi. Makanya dikunyahkan Nabi kita dengan Abul Qasim. Ada kalih di dalail sallallahu alaihi wasallam sayyiduna Abul Qasim sallallahu. Nah ada. Nah di antara 201 nama Nabi 201 itu ada alang-alang ala inggih. Makanya kasratul asma tadullu ala asyrafil musamma. Orang banyak ngaran menunjukkan mulianya yang punya ngaran. Allah Ta'ala 99 Asmaul Husna. Nabi kita mi'at asma'u sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mi'atani wa wahidun wahiyaha. Nah ini 201 dalam dalail. Di dalail itu 201. Nah, di antara yang 201 ada sallallahu alaihi wasallam Abul Qasim sallallahu. Abul Qasim. Kenapa jadi Abul Qasim? Karena nang Qasim tadi anak paling sulung Nabi. Oh, jadi kita anak panuhannya. Macam kita juga ya oleh. Inggris siapa panuhannya aja. Amat abahnya amat berarti. Ini siapa nama panuhannya bisanya kayak itu biasanya. Nah, orang Arab tuh kayak itu abahnya ohnya si A, abahnya si B aja kayak itu. Nah, inggih. Satu. Kemudian yang kedua anak Nabi adalah Zainab. Nah, kedua tah. Nah, riditannya. Nah, kemudian yang ketiga Ruqayyah. Yang keempat Fatimah. Yang kelima Ummu Kulsum. Yang keenam Abdullah. Yang ketujuh adalah Ibrahim. Nah, cuma karena dibahagi. Yang 7, 6 dari Khadijah mamanya, 1 dari Jariyah. Nah, ngarannya Mariyatul Qibtiyah. Nah, jadi 6 orang Khadijah mamanya, seikung ngarannya Ibrahim, anak daripada Mariyatul Qibtiyah. Siapa itu? Jariyah. Nah, Jariyah itu bahasa kitanya bahari itu budak. Cuma bukan sembarang budak nang barian Raja Muqawqis Mesir. Pemberian raja kadang mungkin barang aja. Ya ingin lawan Rasulullah hadiah dia. Nah, ngarannya Mariyatul Qibtiyah. Nah, anaknya Mariyatul Qibtiyah lawan Nabi kita ada Ibrahim ngarannya. Nah, macam itu. Nah, cuma kita sedikit baca nah nggih tentang sejarah anak Rasulullah lah nggih supaya apa kita menambah cintaan Rasulullah, supaya kita menyenangkan hati Rasulullah, mengisahkan anak sidik. Ya ada yang senang, ada senang benar sidik. Ya ada yang Nah, yang pertama Qasim. Nah, anak sulung Nabi Qasim namanya. Famata bi Makkah wa qad balagha sanatain.
Maka Qasim tadi telah meninggal dunia di kota Makkah. Berarti belum hijrah. Belum hijrah lagi, masih di Makkah. Bahkan umurnya hanya sampai 2 tahun. Nah, 2 tahun. Inggih Qasim anak Nabi sampai 2 tahun meninggal. Nah, yalah inggih. Kekanakan yang meninggal masih halus. Inggih itu Allah Ta'ala muliakan. Dari itu adalah inggih. Kenapa garang jadi dimuliakan? Yang jelas dulunya kada berdosa. Kemudian supaya menghibur bagi kawitannya. Pasti sudah nang orang baisian anak ampun maaf nang meninggal masih halus, sadih luar biasa. Pasti sadih. Apalagi rasa sayangannya 2 tahun. Nah, ya misal tadi atau nang selain pada itu yang secara umum. Kenapa garang pernah di zaman Rasulullah ada seseorang yang meninggal anak masih halus. Laporan Rasulullah sadih benar, menangis benar, maratap benar. Ya apalagi jakanya misalnya terulang nang didamba-damba hanyar baisian anak mati ya pulang misal tuh makin sakit. Nah lalu apa ujar Rasulullah, ikam jangan sadih, bahasa kita ikam jangan sadih, ikam sadihlah bila mana anak kam tadi kena di depan pintu surga menghadangi ikam. Masih sadih lah ikam lah. Jadi itu riwayatnya, karenanya kada berdosa maka menjadi ahli surga, bahkan bisa menolong kawitannya. Di antara penolong kawitannya napa? Inya kaina berada di pintu surga menghadangi kawitan. Masya Allah. Sadih lah jar Nabi macam itu ikam. Ampiam sadih. Artinya kada sadih nang maratap lagi tuh, nang kada makan, kada nginum, kada guring ni kada. Sadih ya, diulangan sambil nang dijalani dah. Nah, kalau nang menyakiti diri tuh kada. Ya le inggih sadih ya, karena memang harus duka cita bang kita. Cuma sadihnya terkontrol. Nah, dapat kabar Nabi tadi. Banyak kabar lagi lah. Apalagi riwayatnya kakanak nang meninggal dunia belum balik, nang masih halus. Allah Ta'ala berikan nanti di akhirat itu di padang mahsyar, inya mencari kawitan. Di padang mahsyar mencari kawitan. Kan di padang mahsyar itu kumpul barataan. Inggih. Cuma kekanakan nang muslim, nang kafir kada masuk. Nah itu bang sudah kehendak Allah Ta'ala sudahlah. Padahal kan kada berdosa juga ini. Cuma kafirnya sebab kawitannya kafir, biar mati halus tapi kan arang aja. Nah itulah. Nah ini nang muslim. Allah Ta'ala berikan apa kemuliaan mencari kawitannya kena di padang mahsyar. Walhal ini membawa talam, wadah makanan, isinya makanan. Nah mencari napanya sagan mencari umma bapaknya agar memberi makanan di padang mahsyar. Nah itu anak nang halus tadi juga. Nah ya le inggih, makanya ia tadi sadihnya terkontrol jadinya supaya jangan sadih benar. Jadi ada beberapa kelebihan diberikan Allah. Orang nang meninggal, kekanak nang meninggal masih halus ya le. Nah inggih. Cuma jangan kita minta ya Allah mudahan anak meninggal lagi halus kada ada. Ya lah inggih, ada maka itu ya lah inggih. Bagus hidup juga. Nah inggih cuma seandainya Tuhan menghendaki mati pun sadihnya kita kada terlalu sadih juga. Nah inggih. Pabriknya bagus saja ulah. Nah inggih. Nah sudah. Nah, Qasim tadi huwa awwalu mayyitin mata min waladi. Nah, dan ia Qasim adalah yang pertama meninggal dunia daripada anaknya Rasulullah. Nah, yang pertama meninggal anak Rasulullah siapa? Qasim. Nah, cerita. Kemudian Abdullah. Nah, Abdullah ini apa? Mata ayatan di Makkah saghiran. Sama Abdullah ini meninggalnya di kota Makkah juga saghiran, walhal masih halus juga sama kan, makanya ada kisahnya lah. Hingga kalau ada kisah nang berlanjut, kalau Fatimah berlanjut kisahnya. Ya lah ini Qasim kalau berlanjut sudah karena meninggal. Abdullah meninggal juga. Nah, inggih. Nah, kemudian Ibrahim. Nah, inggih. Paulida fi Dzulhijjah sanata 8 minal hijrah. Nah, inggih. Amun Ibrahim
dilahirkannya itu pada bulan Zulhijjah tahun ke-8 daripada hijrah. Nabi sudah hijrah ke Madinah 8 tahun keluar Ibrahim. Nah, lah enggih. Nah kemudian Rasulullah SAW wa aqqa sallallahu alaihi wasallam anhu yawma sabi'ihi bi kibshaini. Nah pada kala itu Ibrahim diakikahi Rasulullah. Nah ini saya akikah lah. Nah jadi sudah mulai Ibrahim itu sudah ada akikah. Nah, syariat akikah bila anak laki-laki dua kambing. Ya kambing. Yalah engge amun bibinian satu ekor kambing, sapi sama aja. Nah, sehagian-sehagian joleh nah akikah tadi. Ini penting juga kita akikah ini lah. Ini jangan jakanya kawas sebelum apa namanya 7 hari. Yalah engge diakikahi udah jakanya ada duitnya. Punya kada ada duitnya bang aja apabila kawannya. Nah, bahkan tetap disunatakan engge sesudah misalnya kuitan kada berduit engge bahari nih lalu seorang berduit akikahnya seorang aja. Nah itu tetap sunat hukumnya, tetap sunat. Itulah engge karena apanya sunat muakkadnya mun ada duitnya. Namun kada duitnya kada ada sunat. Nah, kayak haji wajib mun kada duitnya kada wajib ya. Nah yalah engge cuma kan diusahakan. Nah engge kan penting juga akikah tuh. Ujar Nabi kekanakan tentang kada diakikahi itu napa kada apa tersanda itu napa artinya kada kawa memberikan syafaat bagi kawitannya nang mampu. Itu jelas. Ya nang mampu, nya kada mampu, kada apa-apa. Nang mampu tah kada diakikahi. Nah yalah engge itu kada akan memberikan pertolongan kaina. Nah jadi itu yang pertama diakikahi Nabi Ibrahim. Nah wasammahu yauma idzin. Ada menamainya pada ketika itu. Sajur bakika, sajur diberi nama. Kita juga adatnya sudah bagus sudah. Wa halaqa sya'rahu memotong rambutnya. Wa tasaddaqa bi zinati sya'rihi fiddatan dan mensedekahkan timbangan rambutnya. Nah yalah engge. Jauhnya dikit aja lah di banyak-banyakan aja. Yalah ini jangan ngena sedikit aja mang cukur bedi hargai 10.000 Mas. Nah yalah ini tambah ya. Nah cuma di sini wadu finu sya'rahu fil ard. Nah rambutnya dikubur. Nah yalah inggi itu sejarahnya. Nah inggi. Wa mata sanata 10 wa qad balagha sanata wa asyrati ashhurin. Nah inggi. Dan sungguh sampai umurnya berapa? 1 tahun 10 bulan. Nah kada gana jua, kada tuha jua. 1 tahun 10 bulan. Wakila sanatun wa sittatu ashhurin. Ada mengatakan 1 tahun 6 bulan. Ada juga. Nah inggi wadufina bil Baqi dan dimakamakan di Baqi. Ibrahim kuburannya di Baqi. Meninggal halus juga. Inggi umurnya 1 tahun 6 bulan. Nah, nilai Ibrahim makanya kisahnya kan ada juga. Nah, macam itu. Terus wa amma Zainab. Patazawwajaha ibnul khalatiha Abul As bin Rabi'. Nah, wa ummu Halah binti Khuwailid fauladat lahu Aliyan wa Umamah. Nah, Aliyan wa Umamah. Zainab. Nah, Zainab anak Nabi juga, nang bibinian. Sempat mengawini akan Zainab oleh Abul As bin Rabi. Sahabat Nabi ada namanya Abul As bin Rabi. Kawin lawan Zainab anak Nabi. Nah, kemudian apa? Pawaladat lahu Aliyan wa Umamah. Salinya Zainab ini beranak juga. Nah, beranak. Inggi siapa? Berarti kan cucu Nabi. Cuma dari Zainab. Nah, inggi siapa anaknya? Ali lawan Umamah. Nah, 2 ekor. Kan kita mengisahkan supaya ada juga kisahnya kita lagi kan Fatimah, Hasan, Husain dan lain-lainnya. Nah, itu ringkasnya aja. Karena ada sebabnya kenapa garang jadi kada dipadahkan dan seterusnya pada ada cucu Nabi dari Zainab. Nah, ngarannya Ali lawan Umamah. Nah, lakian saikong, binian saikong. Nah, nggih. Nah, pertama dulu Ali. Nah, cucu Nabi nang bangaran Ali. Fa aradahu Nabi sallallahu alaihi wasallam wara'ahu, maka meletakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu di belakangnya yaumal fath, pada hari
peperangan Fatah artinya apa? Pembukaan kota Makkah. Ketika menyerang kota Makkah kan mulai Madinah nih. Ya, ingin menyerang kota Makkah. Nah, itu Ali ini sudah ikut perang lawan Nabi di belakang Nabi sudah. Nah, wa mata murahiqan, cuma meninggal dunia pada waktu itu. Nah, inggih meninggal cuma menang Nabi waktu kota Makkah ditaklukkan tuh menang. Inggih Yaumul Fathah tuh cuma ada sahabat yang meninggal. Di antaranya cucu Nabi. Nah, tinggal situ pagat kan sudah kisah. Nah, macam itu aja kisahnya. Nah, inggih nang Ali tadi napa? Meninggal dunia. Nah, sudah habis tinggal situ sudah. Nah, inggih kada dari kisahnya. Nah, yalah. Wa amma Umamah. Nah, inggih Umamah anaknya apa cucu Nabi lagi namanya Umamah, fatazawwajaha Ali bin Abi Thalib ba'da khalatiha Fatimah biwasiyati min Fatimah. Umamah itu dikawini oleh Sayyidina Ali cuma sesudah meninggal Fatimah. Nah, pangarannya itu iyalah inggih kayak paman. Iya mudinya le. Kan Sayyidina Ali lawan Fatimah hasannya nih. Yalah inggih. Yalah inggih. Kada bangsa umur lagi kan di atas, Pak. Yalah inggih kan Fatimah lawan Zainab padang sanak. Nah, yalah kayak paman kayak Marina nih. Cuma kan sudah mati. Nah, inggih. Boleh aja kan sudah mati tadi. Nah, dengan wasiat Fatimah bukan nang kehendak Ali kada, Fatimah berwasiat istilahnya kayak soleh, bila mana aku mati laki kula itu nang Umamah aja jadi bini. Kan kaita wasiat daripada Fatimah. Nah, nggih. Kemudian lagi napa Umamah watazawwajaha Al-Mughirah bin Naufal ba'da mauti Ali bi wasiyati min Ali. Kada lawas bahasa kitanya sudah balaki Sayyidina Ali. Sayyidina Ali meninggal kawin pulang Umamah lawan Mughirah bin Naufal dengan wasiat Sayyidina Ali juga. Jar laki yang menaku meninggal di kampena lawan Mughirah aja. Nah, pulang lah itu kisah salah. Nah, Masya Allah lah. Nah, inggih kita mengisahkan anak Nabi nih. Mudahan datunya senang. Ya, kita kisahkan. Nah, inggih. Pawaladat lahu Yahya ibnul Mughirah, baisian anak Sayyidina ketika Umamah kawin lawan Mughirah, baisian anak ngarannya Yahya. Cuma wa matat indahu, cuma meninggal waktu masih halus. Kaget pulang kisah. Umamah sawat bang berenakan pulang. Umamah cucu Nabi tadi sawat berenakan ngarannya Yahya, cuma mati pulang. Inggih habis saya ulang. Nah, kan kayak itu. Nah, inggih supaya kita nih paham berarti Fatimah itu aja panjang kisahnya ya lah, karena memang demikian. Nah, lalu kita kenal seakan-akan Fatimah aja yang beranakan, padahal kalau kita buka sejarah secara liban Zainab pun beranakan juga. Dua anaknya, Ali dan Umamah. Umamah pulang ya lagi besian anak ngarannya Yahya. Cuma habis kisahnya karena meninggal dunia. Nah, ini kasih tahu. Nah, Zainab kembali. Zainab tadi meninggal dunia inggih pada tahun ke-8 daripada hijrah tadi. Nah, inggih jadi tahun ke-8 setelah hijrah meninggal Zainab. Kemudian Ruqayyah anak bimbingan Nabi yang kedua Ruqayyah. Nah, Ruqayyah batazawwajah Utsman bin Affan. Nah, Ruqayyah ini mengawini akan dia oleh Sayyidina Utsman. Nah, waladat lahu Abdullah, melahirkan juga ngarannya Abdullah. Ada juga anaknya Ruqayyah ada sekalinya ngarannya Abdullah. Mata ba'daha, meninggal juga. Berapa umurnya? Sitti sinin, 6 tahun meninggal. Nah, Abdullah tadi han pagat pulang. Itu aja marganya telah. Nah, jadi bukan bahasa kitanya tenang lain kada beranakan nah. Cuman apa tadi Allah telah menghendaki daripada Ali Sayyidina Fatimah aja juriatnya Rasulullah nah, terus menerus ya Allah. Nah, inggih. Itu rahasia Allah nah. Cuma kita membaca sejarah dah. Inggih. Nah, Ruqayyah inggih meninggal dunia. Nah, di sisi Sayyidina Utsman. Nah, itu aja sejarahnya. Nah, ini kemudian Ummu Kulsum patazawwaja Utsman ba'da mauti Ruqayyah. Demikian. Ummu Kulsum anak ketiga Rasulullah yang bimbinian mengawini akan dia oleh Sayyidina Utsman setelah mati Ruqayyah. Nah, ini boleh aja oleh mengawini ipar namanya. Cuma sudah meninggal bini.
Iya lepas bener. Nah, bisa naik ranjang, bisa turun ranjang, bisa ya leh. Nah, nyedang anaknya naik ranjang, mun adingnya turun ranjang ngarannya. Nah, nah ini turun ranjang kisahnya nih Sayyidina Utsman meninggal Ruqayyah, kawin kembali lawan Ummul Kulsum. Wali hadza sumiya Dzannurain. Nah, karena inilah dinamai diberi gelar Sayyidina Utsman dengan sebutan Dzannurain, orang-orang memiliki dua cahaya. Nah, itu Dzannurain orang memiliki dua cahaya karena pernah memperistri dua putrinya Rasulullah, Ruqayyah lawan Ummul Kulsum. Nah, sini ada riwayat. Nah, riwayat. Atan Nabi sallallahu alaihi wasallam Utsmana inda babil masjid faqala, mendatangi Rasulullah akan Sayyidina Utsman di pintu masjid. Faqala ya Utsman ya Rasulullah, haja Jibril laqad amarani an uzawijuka Ummul Kulsum bimisli sudaqi Ruqayyah. Nah, jadi riwayatnya itu apa? Bukan bahasa kitanya Sayyidina Utsman nang menghendaki mati Ruqayyah. Kepada ya Rasulullah aku hendak lawan Ummul Kulsum pulang kada kayak itu. Nah, riwayatnya kayak ini. Rasulullah langsung nang mendatangi Sayyidina Utsman. Mati Ruqayyah sudah. Nah, lalu kada berapa lama datangi Rasulullah. Wahai Utsman ya Rasulullah. Bahwasanya Jibril sungguh mendatangi akan aku, bahwa aku disuruh untuk mengawinkan akan engkau akan Ummul Kulsum. Jibril merintahnya. Nya kayak itu pangleh orang-orang hebat tuh dasar macam itu. Ada perintah. Ya lah ini kada ada nafsu ada. Kalau marga langkar wah patut nah. Ada. Ya lah ini kada. Memang sudah perintah demikian. Nah, inggih. Walam talit lahu. Nah, cuma ini kada baranakan. Kalau Ruqayyah itu baranakan Abdullah. Cuma mati lagi halus. Amun Ummul Kulsum kada baranakan. Matat sanata tis'in minal hijrah, meninggal dunia pada tahun ke-9 daripada hijrah Ummul Kulsum. Habis sudah gitu. Nah, inggih. Nah, walamma matat manakala meninggal dunia Ummul Kulsum, qala alaihi salatu wassalam, berkata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, zawiju Utsman law kana li salisatun. Aku akan kawinkan Sayyidina Utsman jikalau aku bisa anak 3 ikut. Nang jakanya ada lagi nih anak, di bahasa kita nang ketiga masih belum lakian ku kawin akan pulang. Cuma Fatimah sudah kawin. Nah, ya lah inggih berarti kan masih aja Rasulullah luar biasa. Sayyidina Utsman memang Sayyidina Utsman adalah inggih di antara kelebihannya apa yang paling bersifat malu di antara sahabat adalah Sayyidina Utsman. Nah, hebat itu Sayyidina Utsman. Nah, masyaallah. Nah, terakhir di antara anaknya Rasulullah yang perempuan adalah Fatimah. Nah, Fatimah. Batazawajaha Aliyun wa huwa ibnu 21 sanah wa 5 ashhurin wa hiya bintu 5 wa hiya bintu 15 sanatin wa 5 ashhurin. Nah, ini maka Fatimah mengawini akan dia oleh Sayyidina Ali. Waktu itu umur Sayyidina Ali 21 tahun. Nah, wah ini berapa dikua harus boleh nikah berapa? Pas saya lah 21 ya. Nah, masuk kayak mas. Cuma Fatimahnya bintu 15 sanatin. Nah, bintu artinya umur berapa? 15 tahun. Nah, wa 5 ashrin dan 5 bulan. Nah, sah saja. Sah aja. Artinya menurut agama sah aja. Enggih, artinya apa? Karena sudah balik. Nah, sah aja sudah itu. Nah, enggih cuma menurut pemerintah belum. Yalah enggih. Pemerintah lah, cuma agama pemerintah bagusnya di apa? Digabung-gabung oleh. Nah, enggih bagus saja, ada aja hikmah baiknya tak ada aja insyaallah. Fatimah wa tuwfiyat ba'da abiha bi 6 ashhurin 'ala sahih. Meninggalnya Fatimah itu sesudah Rasulullah 6 bulan. Nah, meninggal Rasulullah inggih kada berjangka lawas 6 bulan tambah itu meninggal Fatimah. Nah, inggih
Alas sahih Lailatul Sulasa pada malam Salasa. Nah inggih sanatan ihda asyar. Nah ihda asyar pada tahun ke-11 daripada hijrah. Nah, wa dafanaha aliyun lailan. Nah, dan memakamkan akan dia oleh Sayyidina Ali di waktu malam hari. Banyak kayak kita malam rajin deh. Ya nang kayak di bulan ampun maaf nang kayak di gunung tah. Nah ingin nang di bulannya orang rakat pak. Ya ingin biar malam ada aja orangnya menyembahnya akan ada, menabuk ada, sigap buahnya. Punya kita malam ini jago burakan siapa yang menabuk dia? Siapa yang menyembahnya akan jar? Kada kawaknya kayak itu. Nah, lalu kita siang saja ada padahal malam apa boleh ya mun sanggup. Nah, nama apa kan kayak di orang rukun di orang ya lah ini. Nang menabuk ada sebesar nama menyembahnya akan kada bakiawan lagi mengkamatian di hurung-hurung berata. Nah, nyaman aja malam-malam dikuburakan kada apa-apa. Nah, malam waktu itu. Dihikayatkan. Nah, ada hikayat. Anna Fatimah Az-Zahra bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma matat. Manakala Fatimah Az-Zahra meninggal dunia, ja'ala janazataha arba'ata nafarin. Dipikul jenazahnya oleh 4 orang. Inggih nama mikul siapa? Zaujuha Aliyun, lakinya Sayyidina Ali, wa ibnahum Al-Hasan wal Husain, anaknya Sayyidina Hasan Husain, wa Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, dan Abu Dzar Al-Ghifari. 4 orang. Nah, kan 4 puncuk. Nah, Sayyidina Ali, Hasan, Husain, Abu Dzar Al-Ghifari. Ya inggih ibaratan kadana orangnya untungnya himung insyaallah himung orang nang mati itu nang imami kehendaknya tuh keluarga nang mamandi keluarga nang maangkatakan tabalanya keluarga nang mikulnya nih karanda sampai manguburnya keluarga kira himungnya lebih daripada biasa. Nah, berarti kan keluarganya beilmu. Kalau nang bahasa kitanya keluarganya di pelataran aja barukuan orang sembahyangan orang juang rawatan sembahyangan ngangkat takbir keluarganya di pelataran kada bisa. Nyasal kawitan nang mati tadi besian keluarga macam ini. Nah kayak kita jangan tamu hidup coba kita bayang-bayangkan seorang mati anak cucu kita awal bepandiran aja di luar macam Yasin kada bisa. Misal ya lah inggih alhamdulillah duitnya ada, ini duitnya kada ada juga. Ada aja jar di mana di mama di abah jar juali kali sandakan abadhan. Ah ini bepala bener kan tah. Ah yalah inggih bepala bener tah. Nah inggih. Untung luar biasa tadi. Jadi nama angkatnya tadi apa? Sayyidina Ali, Hasan, Husain dan Abu Dzar Al-Ghifari. Falamma wada'uha ala syafiril qabri, manakala meletakkan mereka itu atas lubang kubur, qama Abu Dzarrin. Nah berkata Abu Dzar, faqala ya qabru, wahai kubur, mandiri kubur. Abu Dzar lagi pada mandiri kubur. Atadri man allati ji'na biha ilaika, ikam tahulah kubur siapa ini nang kami datangkan nang kami masukkan kepada ikam tahulah kubur. Hadhihi Fatimah Az-Zahra bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini Fatimah anak Rasulillah kuburnya mandiri kubur. Abu Dzar nah inggih ini Fatimah anak Rasulillah wa zaujatu Ali al-Murtada, ini adalah istri Sayyidina Ali, wa Ummul Hasan wal Husain, ini mamanya Hasan Husain. Nah, memadai kubur. Oh kubur. Kamu jangan wani-wani kubur lah, jangan bahasa kisahnya nih. Ini kada kamu harus tahu ini anak Rasulullah Fatimah. Bini Sayyidina Ali. Kawitan Sayyidina Hasan kuburnya. Ah, inggih. Fasami'u nidaan minal qabri yaqul, maka mendengar mereka. Berarti banyak mendengar, bukan hanya Abu Dzar saja yang mendengar, baratan mendengar akan seruan daripada kubur, menyahut kubur di pandiri. Masyaallah, menyahut kubur. Yaqulu ma ana maudi'u hasabin wa nasabin, ujar kubur. Tiadalah aku ini tempat kedudukan dan tempat keturunan. Jika bahasa kitanya, aku kada begaduh. Siapakah nang masuk sini? Anak siapakah nang di sini? Kedudukannya bahasa kitanya mulia, maka kada mulia, kada begaduh. Nah, ya. Wa inna ma ana maudi'ul amal as-salih. Aku hanya tempat orang nang beramal saleh.
itu ujar kubur lah. Fala yanju minni, maka tiada akan selamat daripadaku illa man kasura khairahu, kecuali orang yang banyak kebaikannya, wa salima qalbahu, dan selamat hatinya, wa khulusa amaluhu, dan ikhlas amal ibadahnya. Itu aja kalau begaduh. Nyata ya Bang Fatimah itu nyata ibadahnya, Bang sudah itu. Cuma artinya tuh kalau Bang Kainan akan datang kayak tujuan, oh ini presiden tahu lah kubur. Bisa. Oh ini bupati kuburnya ikut tahu lah. Oh ini gubernur bupati yang misalnya tahu lah itu. Jadi kubur pada begaduh. Ini pokoknya nang selamat di wadah aku nih, amun amalnya banyak bagus. Amun hatinya selamat, amun amal ibadahnya ikhlas, selamat lawan aku nih. Amun kadang itu siapa paham masuk presiden enggak? Gapirnya habis, ngomongnya salah ya nah. Jadi kada ada bedanya pangkat di dunia kada berarti. Lah inggi keturunan aku aja anak si Anu aja kada berarti dia kada bagus. Lah cuma kalau Fatimah itu jelas bagus ini supaya kita memadahkan di tempat kubur itu apa alamnya lain. Kada terpakai lagi di dunia nang berapa penting bintangnya kada terpakai lagi. Nang galarnya hibak ngaran bagelar badatan ya lagi kada muat lagi manulis misalnya kebanyakan galar ada pakai lagi ya sama aja badatan. Cuma tadi selamat juga asal amal ibadahnya banyak ya inggih selamat aja. Itu kubur lah. Inggih sedikit tambahan. Kemudian waqad waladat Fatimah bin Ali radhiyallahu anha sittatan. Sungguh melahirkan oleh Sayyidah Fatimah daripada Sayyidina Ali itu 6 orang anak. 6 kada Hasan Husain aja 6. Masya Allah. Nah, supaya kita menambah pengetahuan kita tentang Nabi lah. Asalnya ketahuan kita Hasan Husain. Bertambah pula 4. Salah satu dzukurin wa salah satu unasin. 3 laki-laki, 3 bini-bini. Nang laki-laki Al Hasan wal Husain wal Muhassin. Hasan, Husain, Muhassin. Inggih. Nang bibinian Zainab, Ummu Kulsum, Ruqayyah. Inggih. Zainab, Ummu Kulsum, Ruqayyah. Cuma nang bibinian apa? Wa matat wa lam tablugh, meninggalan dia bahkan belum balik. Itu jadi ringkasnya. Inggih jadi nang mempunyai inggih zuriat daripada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain sampai sekarang. Itu aja. Lalu nampaklah karena pada juratnya Rasulullah Imam Al Hasani wa Imam Al Husain. Jadi ringkas ada juga ulama mengatakan demikian. Kalau dari Sayyidina Hasan banyak alim-alim. Hasan biasanya. Kalau dari Sayyidina Husain banyak nang jadi pemerintah. Itu mungkin Allah alam itu penelitian biasa aja lah. Sayyidina Hasan biasanya alim-alim luar biasa. Husain bang alim juga, cuma banyak di pemerintah. Kan banyak kayak polisi itu kan banyak nang Habib banyak. Cuma kan dibuat ipang Habib ada. Nang kayak nang buah nang anuan panon 17 Agustus ini juga. Ya lain nang berperan kemerdekaan ini juga banyak Habib salahnya. Ya lain nang Idi Merah Putih Habib siapa tuh? Habib juga. Nang pengarangan apa lagi? Lagu Indonesia Raya Habib juga. Nang 17 Agustus jangan kita mengikrarkan kemerdekaannya menyuruhnya nih Habib juga. Ya lihatnya banyak aja ingin yang daripada pemerintahan. Ada apa? Itu biasanya ujar daripada Sayyidina Husain itu banyak pemerintahan. Kalau nang alim luar biasa nang besar banyak Sayyidina Hasan. Sebutin lagi. Biasanya Sayyidina Hasan itu bungas-bungas. Itu Hasan biasanya. Kalau Sayyidina Husain sadang-sadang aja. Bungas juga Bang, kalau ada bungasnya cuma sadang-sadang. Itu Husain biasanya. Karena Hasan itu kan sarupan Nabi mulai ujung rambut sampai pusat. Kalau Husain mulai pusat sampai ujung batis nang sarupa persis Nabi digabung seikungan Nabi. Jadinya lah bungas-bungas ya nang kita kaum menampakkan misalnya apa Sayyid Maliki, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu Hasan. Bungas putih orang. Kemudian Habib Umar Hafiz. Itu Sayyidina Husain. Ya, kakak kita aja tuh aku hirang-hirang ini dah. Ya lah inggih. Ya lah kakak kita aja Bang, punya lah artinya aku hirang-hirang aja dah. Itu Sayyidina Husain. Itu contoh. Lah, inggih. Cuma hebat ya beratan cuma ini penelitian
orang eta lah nah inggih Sayyidina Hasan bungos-bungos orangnya mana ada habis orang bungos-bungos masyaallah nah itu Hasan biasanya ada nang Sayyidina Husain kadang-kadang sama orang lebih heja nah kayak kita kadang hidungnya mancung sedikit saja juga ada juga ya Allah nah itu Sayyidina Husain biasanya nah yang nyata dulu kita jelas alhamdulillah kita ada juriat-juriatnya Rasulullah yang jelas juriatnya Rasulullah adalah tempat daripada kita mengambil berkah datunya meliwat anak cucunya jadi syukur-syukur di wadah kita ada juriat ada anak cucunya yang mana insyaallah itu sebab menyenangkan datunya Rasulullah SAW mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita rahmatnya yang banyak keampunan yang luas mudah-mudahan kita diberi manfaat dunia akhirat dan mudah-mudahan kita berdatang sana diberi taufik hidayah dan mudah-mudahan pula kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya amin Allahumma amin